L'apocalypse noire approche avec l'automne. Le ciel déjà se fend, le grand poète est mort. Près du vaste tombeau, c'est la nuit en personne qui célèbre à son tour ses plus précieux trésors. Il a fermé les yeux sur ses visions divines, emportant avec lui le parfum de ses fleurs. Quelle âme, maintenant, viendra sur sa poitrine respirer la beauté au jardin de son cœur? Quel tendre charognard aura le privilège de vider cet esprit sublime de son sang et, fort de ses baisers, de prendre enfin au piège ses rêves dévastés par l'ombre du néant? Le vent, fou de douleur, tout à coup se déchaîne, hurle son désespoir au monde dévasté. L'univers brise alors les maillons de ses chaînes, pour qu'en long se déploie le monstre éternité. Le rideau bleu profond de la voûte céleste violemment se déchire, entr'ouvre l'infini, et laisse un court instant les visages funestes des squelettes damnés grimacés dans l'oubli. Ce sont les écrivains des époques premières que le temps n'a jamais su conduire au trépas. Leurs mots vivent encore, autant que leurs prières, même si les mortels ne s'en souviennent pas. Ce soir de fin de siècle, effrayant, ils accueillent l'inventeur maladif de la beauté du mal. Sur l'arbre de la mort, une nouvelle feuille danse sinistrement au vent de l'idéal. Soudain du monde obscur, comme des chants funèbres, s'élèvent les soupirs du cadavre joyeux, que n'effraie nullement le pouvoir des ténèbres, tant de fois vénéré lors des matins pluvieux. Puis c'est l'âme d'ébène échappée de la tombe, qui monte jusqu'au ciel où ses vers fleuriront, se noie dans le charnier glacé des catacombes, et laisse les démons l'entraîner tout au fond. La tempête est passée, a pleuré son silence sur la ville endormie grâce de cauchemars. L'albatros aux yeux fous et aux ailes immenses n'est plus qu'un souvenir le long des boulevards. Tout est calme à présent. La lune vient s'étendre dans les draps poussiéreux de son amant défunt, et sa dernière larme annonce l'an de cendre, une année de regrets parsemée de chagrin. De longues processions traverseront l'orage du vide dévoré par d'étranges fléaux. Et si la poésie, semblable à un mirage, saigne sa solitude au bord du caniveau, le fantôme enverra ses corbeaux missionnaires peindre divinement la beauté de la nuit, qu'elle flamboie encore pendant des millénaires, dans le cœur immortel des poètes maudits.